Ita rona, ema ko'alia barak. Ko'alia tinan barak ona, eskola tinan hira ba kotuk. Desde kintu, sestu governu, ko'alia ona kona-ba reforma lejizlativa. Ko'alia, mas la esplika. Iha konseitu direitu i aspetus jurídikus, kuandu ita ko'alia reforma lejizlativa ou reforma justisa, ne'e ita ko'alia konseitus makro, polítika. La'ós tékniku. Ne'e katak ita haree kuadru legál ne'ebé mak la konforma ho ita-nia polítika nasionál. Entaun ita ko'alia ita-nia polítika do direitu nasionál. Bahasa karik dehan hukun nasionál ne'e ida ne'ebé karakter hukun nasionál. Ou em português dehan karakter ita-nia direitu nasionál. Mak ida ne'ebé. Ne'e ita ko'alia reforma lejizlativa. Kuandu ita hakarak ajusta, haloos de'it lei sira ne'ebé mak xoke malu, ne'e ita bolu dehan revizaun téknika jurídika. Kuandu ita halo levantamentu ba lei, lei ne'ebé mak la loos, la hanesan, kria overlapping, ne'e ita ko'alia revizaun jurídika. Ita ajusta normas ne'ebé mak kontradís malu, normas ne'ebé mak xoke malu. Portantu, iha Timor-Leste, kuandu ita ko'alia reforma lejizlativa, ita ko'alia polítika. Estadu ne'e tenke polítika lai. Hafoin ne'e bele halo reforma. Ita to'o agora, depois de 22 anos ukun an, seidauk iha polítika nasionál do direitu. Ita proklama independénsia, ita hakotu ita-nia lasus polítikus, jurídikus ho poténsia administrante. Ita harii Estadu, bandeira rasik, inu nasionál rasik, órgauns de soberania rasik, mas ita foin, ba ha'u, ha'u-nia opiniaun, ita foin atinje ou konkretiza de'it independénsia polítika. Troka podér malae nian ho podér timoroan sira. Agora, ita seidauk iha independénsia ekonómika. Ita seidauk iha independénsia jurídika. Lei ita ukun an, ita adapta fali lei ne'ebé mak uluk malae husik hela. Tanba ne'e mak ita bá iha ita-nia lei númeru 2, ko'alia kona direitu vijente, ko'alia hela kona ida-ne'e. Leis ne'ebé mak moris no vale hela to'o 25 de outubro, kontinua vale. Até ke ita troka lei foun. Ida-ne'e hatudu katak ita seidauk iha independénsia jurídika, independénsia do direitu. Ita seidauk iha direitu nasionál. Ita adapta hela, ita uza hela direitu koloniál sira-nian. Ezatamente. Mas ami hakarak hatene kona-ba problema lejizlativa saida mak sempre akontese, mak sai kauza atu ita presiza bele reforma. Prontu. Primeiru, ita iha ona Konstituisaun da Repúblika. Iya. Konstituisaun ne'e mós avansadu liu tiha. Karik kompara ho ita-nia sosiedade nia evolusaun. Entaun, presiza mós iha revizaun. Karik ita lakohi ko'alia reforma, ita ko'alia revizaun. Konstituisaun fó dalan hela. Loos ka lae? Depois de tinan 6 ona, ita bele halo ona revizaun ba ita-nia Konstituisaun. Agora, segundu, ita adapta demokrasia. Loos ka lae? Maibé, influénsia hotu husi maioria parlamentár ka lae? Sin, tanba ne'e ita haree ne'e. Ita-nia demokrasia multipartidáriu. Iya. Demokrasia só funsiona kuandu iha partidus polítikus. Partidu polítiku sira mak konkorrente, partisipante iha eleisaun ida ba eleisaun seluk. Ita iha órgaun de soberania haat. Prezidente da Repúblika, símbolu do Estadu. Da unidade nacionais. Garante do regular funcionamento das instituições democráticas e Comandante Supremo das Forças Armadas. Ita iha segundu órgaun, ne'e mak bolu Parlamentu Nasionál, ne'e mak órgaun ho kompeténsia lejizlativa. Terseiru, ita iha governu, nu'udar órgaun ezekutivu, no mós kuaze lejizlativu, tanba nia mós halo propostas de lei. ba Parlamentu. Depois ita órgaun judisiáriu, tribunais. Agora, partidu sira moris iha ita-nia rain ne'e, nia vizaun mak saida? Nia vizaun kona-ba direitu nasionál. Eskala. Nia polítika kona-ba direitu nasionál mak saida? Hakarak kontinua lei ne'ebé mak malae kolonialista sira husik hela? Lei ne'ebé mak Indonézia ukun ita 24 anos husik hela? Ka ita hakarak halo lei foun? Entaun, ha'u defende, se Timor atu bele sai husi problemas oioin agora ita hasoru, lei ne'e tenke ho karakterístikas nasionais. Ha'u defende ida-ne'e. Enkuantu akadémiku, enkuantu jurista uitoan, liuliu enkuantu polítiku. Tanba ko'alia kona-ba direitu ne'e ko'alia polítika. Portantu, ba ha'u, polítika direitu nasionál ne'e tenke define lai. Partidu sira tenke iha konsensus. Opsaun mak rua de'it. Hakarak fó kontinuidade ba direitu pozitivu rai seluk nian ne'ebé ukun ita, ka hakarak halo ita-nia lei rasik. Ne'e segunda opsaun. Ou kombinasaun. Mas ha'u defende liu, halo ita-nia lei rasik, tuir ita-nia kultura jurídika. Tanba ne'e iha mundu, iha matenek boot rua maka ko'alia kona teoria. Ida, Señór Roscoe Pound. Nia defende, nia dehan katak hukum itu adalah alat rekayasa sosial. Instrumento de transformação da sociedade. Von Savigny, nia dehan lae, hukum itu tenke berjalan ikuti masyarakat. Ne'e mak nia uza the living law. Nia dehan lei ne'e klamar povu ida ninian. Entaun, agora ita hakarak uza teoria rua ida-ne'ebé. Depois mak mosu konseitus teóriku balu, hukum be integrativu, progresivu, buat sira hotu. Entaun, se ita fila ba direitu koloniál, direitu koloniál nia karakter ne'e represivu. Eskala, nia karakter represivu, la'ós responsivu. Lae, maneira ne'e. Nia implementasaun oinsá? Kuandu karakter represivu, hukum koloniál ne'e atu asegura de'it podér koloniál. La haree ba povu nia interese. Tanba ne'e mak ita halo revolusaun, ita hakarak ukun an. Ukun an atu harii ita-nia kuadru jurídiku rasik. Mas depois de 24 anos, ita sei uza hela malae sira-nia lei. Direitu pozitivu. Ne'e atu dehan Konstituisaun ne'e la reflete ba situasaun kontestu agora. Konstituisaun loke mós hela espasu ida ne'ebá, mas loke taka. Artigu 2, númeru 4. Nia dehan Estadu rekoñese no valoriza normas e usos e costumes. Kuandu ko'alia norma, ne'e lei. Eskala, ne'e lei. Kuandu ko'alia norma ne'e, regra ne'ebé mak beiala sira kria tiha ona. Ne'ebé mak uza ba tesi lia, ne'ebé mak uza ba ukun malu. Uzu kostume lae. Bele sai ba norma, bele mós sai ita-nia uzu kostume. Hetan malu bondia, boa tarde, boa sera-ne'e, ne'e, prontu. Entaun, se ita hakarak liberta povu ida-ne'e, ita labele kopia lei husi rai seluk nian, tanba dook demais. Ezemplu de'it, ó-nia ain 39, ó bá hola sapatu 52, nia númeru, nia halo nusá? Agora, problema ita-nian, ohin Victor koloka, partidu sira ne'ebé povu hili tinan 55 ne'e, iha ka lae konseitu ida-ne'e? Ka partidu mosu ba tuir eleisaun de'it ba parlamentu. Partidu tenke iha konseitu. Ya. Hanesan mós konstituinte ida, ita haree katak presiza duni atu bele halo revizaun? Tanba ne'e mak ba ha'u. Se ita la book, ita seidauk hanoin atu halo revizaun da Konstituisaun, ita pelumenus haree ona mak lei. Tanba ne'e mak uluk iha 2020, 19, 20 mai, ita ko'alia kona-ba reposição da ordem democrática constitucional. Maibé luta ida-ne'e oinsá ninia finalidade? To'o agora seidauk la'o ba oin. Eskala. Tanba ne'e mak ita hakarak dehan reforma lejizlativa. Lei ne'ebé mak karakter represivu tenke ajusta ho ita-nia karakter libertasaun. Ita luta rai ne'e atu liberta povu. La'ós atu uza kuadru jurídiku ne'ebé represivu. Tenke kuadru jurídiku ne'ebé responsivu. Tanba ne'e mak demokrasia. Ita-nia Konstituisaun dehan Estadu de Direitu Demokrátiku. Portantu, Estadu de Direitu, Estadu ne'ebé mak supremasia da lei. Demokrátiku, órgaun hotu-hotu povu mak hili. Entaun povu tenke hola parte iha produsaun lejizlativu. Oinsá mak ó diálogu ho povu. Oinsá mak lei ne'ebé ó atu halo ne'e ó konsulta ho povu. Ita halo ida-ne'e ka lae? Ya. Doutór Abel, ita foku maka'as ba repozisaun orden demokrátika ne'ebé tinan hirak liu ba kotuk ita ho kamada boot ida luta ba ida-ne'e. Iha nonu governu ne'ebé forma mós komisaun ida ba reforma justisa. Sin, sin. Ita haree oinsá karik, Prontu. Reforma justisa, aspetu ida de'it, komponente ida de'it hosi reforma lejizlativa, reforma kuadru jurídiku nasionál. Agora, kuandu ita ko'alia reforma justisa, ita tenke mai ho polítika, ita-nia polítika justisa mak ida-ne'ebé? Loos ka lae? Polítika justisa. Tenke iha lei. Hafoin mak ó hadi'a lei. Ó hadi'a uluk lei ne'ebé mak regula kona-ba institusionalizasaun órgãos judiciários. Níveis de tribunais, Defensoria Públika, Procuradoria-Geral da República, organizações de advocacias, sira-ne'e ó tenke haree hela. Porque se lae, ita ko'alia reforma justisa, ita hakarak halo prosesu ne'e lalais, dala ruma ita halo fali lei ida, por ezemplu, kona-ba advokasia. Difisil fali. Ita kopia fali konseitu Portugal sira-nian, rai seluk nian, kona-ba prátika de advokasia, ke la hanesan ho ita-nia natureza. Ita adapta fali estrutura judisiária ne'ebé mak la, dala barak di'ak, maibé ita atu implementa tesi lia ne'e, dala barak nia prosesu ne'e naruk todan. Por ezemplu, ita haree de'it mak kazu be foin imi uza barak mak dehan eviksaun, loos ka lae? Eviksaun. Mas ne'e la'ós eviksaun. Ne'e despeju administrativu. Termu jurídiku mak ne'e? Despeju administrativu. Kuandu eviksaun, Vítor fa'an rai ida ba ha'u, ha'u sosa, tanba ha'u fiar rai ne'e Vítor nian. Mas mosu fali Manuel mai dehan rai ne'e ninian. Ba tesi lia, ita rua lakon, Vítor lakon, tanba Vítor mak fa'an rai, ha'u sosa. Ya. Tribunál konfirma dehan rai ne'e Manuel ninian, nia mak na'in loloos. Ne'e mak foin halo eviksaun. Eviksaun. Ne'e eviksaun. Ya. Agora, despeju administrativu ne'e orden administrativu ida. Ó hasai povu husi fatin ne'ebé mak ó dehan rai ne'e Estadu nian ka rai ema seluk ninian. Povu la kontente, ba tribunál. Loos ka lae, ba buka justisa ne'e ba tribunál. Exatamente. Agora, regras ne'e halo nusá? Regras be atu prosesu be lori governu ba tribunál para tesi lia ne'e halo nusá? Bele ka lae? Povu iha kbiit ka lae? Ne'e mak ita bolu dehan reforma da justisa. Entaun, reforma kuadru jurídiku. La'ós revizaun jurídika. Se revizaun, ó hadi'a de'it mak lei ne'ebé maka xoke malu, ladún armonizadu. Kuandu ko'alia reforma, ó tenke ko'alia polítika uluk lai. Sá polítika justisa maka nonu governu hakarak halo. Para depois, teorikamente, nia haree ona, loos ka lae? Por ezemplu, ó ko'alia reforma justisa, ó mai fali hodi tenke uza lian portugés ba tesi lia. Ne'e mós komplikadu, loos ka lae? Sosiedade ne'e preparadu ona ka lae? Povu ne'ebé buka justisa ne'e ko'alia portugés ka lae? Defensór ka advogadu sira-ne'e ko'alia portugés ka lae? Se ó tesi lia ona ho portugés, será ida-ne'e mak ita bolu dehan reforma justisa? Atu fó justisa ba povu? Komplikadu hotu, loos ka lae? Tanba ne'e mak ha'u-nia hanoin, primeiru, polítika nasionál da justisa. Justisa ne'e mak ida-ne'ebé? Karáter justisa ne'e mak ida-ne'ebé? Justisa ne'e atu halai prosesu, atu fó justisa loloos ba ema ne'ebé buka justisa ne'e kontente ka halo nusá? Entaun, tanba ne'e mak iha matenek balu dehan: lei seidauk bele garante justisa. Justisa ne'e buat ne'ebé ema ida sente. Ya. Justu ba nia ka lae? Dala barak lei iha maibé la justu. Ema sente katak iha injustisa. Entaun buat sira-ne'e hotu maka nosaun, konseitu de justisa iha Estadu ne'ebé moris hosi revolusaun, hosi luta sekulár, tenke Estadu ne'ebé ho karáter responsivu. Eskola. Konfigurasaun polítika tenke demokrátiku. Ita demokrátiku ona, ita tinan 5 ne'e povu hili. Exatamente. Mas povu, demokrasia ne'e iha de'it loron ida de'it. Hili hotu, povu lakon ona podér atu kontrola. órgaun ne'ebé nia hili atu halo polítika no halo leis. Ya. Agora, komisaun ida ne'ebé durante ne'e halo hela advokasia, depois haree hela ba reforma justisa ita-nia rain. Husi doutór nia haree to'o ona ne'ebé nia evolusaun? Bem, ha'u ladún akompaña, maibé sira halo hela komisaun ida. Haree hela inventarizasaun kuadru jurídiku, ba sira-ne'e, maibé ba ohin nian ne'e presiza ita Parlamentu, Estadu tenke aprova lei polítika ida. Matan, polítika justisa nasionál. Ko'alia kona filozofia do direitu, filozofia justisa, ko'alia kona instituisaun judisiária. Sin. Hafoin mak ó aplika konseitu justisa ne'e iha ó-nia sistema judisiáriu. Agora, ba ita, justisa mak saida? Problema ba rai, justisa oinsá? Problemas ekonómikus, justisa oinsá? Tanba ne'e mak bolu dehan justisa ekonómika, justisa kulturál, justisa polítika, justisa ekonómika, sosiál. Halo nu'usá mak ó Estadu, ó jere, ó aplika lejizlasaun, maibé garante sentimentu de justisa iha setores ohin. Setór haat ne'e. Ó tesi lia kona-ba rai ne'e, ó garante justisa ba povu ka lae? Lei ne'e halo nu'usá? Lei kona-ba rai ne'e halo nu'usá? Loos ka lae? Tanba ne'e mak reforma lejizlativa. Reforma justisa ne'e komponente ida de'it iha kuadru jurídiku nasionál. Entaun, presiza iha vontade lai hosi ukun-na'in sira. Tanba ne'e mak presiza ona konsensu nasionál. Presiza ita halo ona diskusaun. Kuadru jurídiku ne'ebé mak ita fó kontinuidade. Leis ne'ebé maka podér koloniál husik hela mai ita. Ita uza. Por ezemplu, Kódigu Sivíl. Eskola. Kódigu do Komérsiu. Kódigus oioin. Kódigu Penál. Lei sira-ne'e adapta an, ajusta an ka lae ho ita-nia kuadru jurídiku, ho ita-nia sentimentu justisa nasionál. Sentimentu ne'e povu ninian. Povu partisipa ba liberta rai porque nia hakarak justisa. Loos ka lae? Nia hakarak rai ninian. Nia hakarak dezenvolvimentu ekonómiku ninian. Nia mak na'in. Agora ita-nia kuadru jurídiku korresponde ka la korresponde ho ida-ne'e? Iha ne'e mak foin ita ko'alia kona-ba reforma. Ne'ebé mak la korresponde, ita hadi'a, ita substitui ho polítika jurídika nasionál. Tanba ne'e mak presiza konsensu. Ya, ya. Estadu tomak. Ya. Agora, modelu ida lalais liu atu reforma justisa ne'ebé mak bele adekuadu. Prontu. Se ita ko'alia nakarak ida lalais, ita halo mak revizaun do kuadru jurídiku. Ne'ebé mak liga ba órgauns judisiárius. Para ita hanoin ona ita-nia sistema be judisiáriu ne'e oinsá. Loos. Ita-nia sistema tribunais ne'e oinsá. Loos. Ita-nia prátika be tesi lia ne'e oinsá. Oinsá mak organiza prezensa tribunais iha sukus. Iha postu ka munisípiu, ne'e ó ko'alia ona kona-ba ierarkizasaun. Ya. Ita bele iha tribunál, por ezemplu, primeira instánsia, segunda instánsia, ho ida aas liu, Supremu Tribunál Justisa, maibé iha suku laran, mós ó bele adapta ona, ó kombina ona. Lia sira ne'ebé ki'ikoan-ki'ikoan ne'e bele tesi ona iha suku laran. Para povu ne'ebé hadau malu fahe ida ka manu ida ke lalika mai to'o tribunál formál, bele tesi ona lia iha tribunais ne'ebé maka iha suku laran. Katak ne'e mak ita bolu dehan adaptação da nossa política. Ya, ya, ya. Kona-ba sistema judisiáriu. Ya. Oinsá ho munisípiu sira ne'ebé durante ne'e ita estabelese? Prontu. Hanesan iha RAEOA, iha Baucau. Ó estabelese, ó tenke iha finansiamentu ne'ebé forte. Loos ka lae? Para juís, ofisiais justisa, prokuradores sira, iha kondisoens atu halo servisu, loos ka lae? Entaun, Estadu presiza mós investe maka'as iha órgaun judisiáriu. Loos ka lae? Para advogadu, juízes, prokuradores, ofisiais justisa sira iha kondisoens di'ak atu administra justisa ba povu. Mas se ó loke hela fatin tribunál ida iha munisípiu ida, mas depois ó la kria kondisoens, ó la kria fasilidades, difisil tebetebes atu ema ne'ebé administra justisa halo atividades judisiárias. Tanba ne'e mak presiza polítika no henti ne'e. Se Estadu hakarak dehan tribunál ne'ebé tesi lia pró povu. Ya. garante justisa ba povu, Estadu tenke tau orsamentu boot ba órgauns judisiárius. Agora ita durante ne'e seidauk iha, loos ka lae, difisil hela. Depois formasaun kontínua ita-nia ofisiais justisa sira. Mas atu forma ho saida, polítika huk, polítika direitu koloniál ka polítika direitu nasionál. Karakter ne'e. Karakter be, ita-nia lei ne'e ida ne'ebé. Ita hakarak uza ita-nian ka ita hakarak uza ema nian. Ne'e liga ho ita-nia projetu polítiku. I uluk Fretilin iha 75. Independénsia totál i kompleta. Agora ita seidauk. Independénsia iha ona, totál seidauk iha, kompleta mós seidauk iha. Ita sei uza hela ema nia lei. Ita seidauk adapta ita-nia kuadru jurídiku nasionál ba ita-nia sistema jurídiku nasionál ho karakter nasionál. Ne'e signifika ita dependénsia? Bem, problema la'ós dependénsia. Problema lei ida-ne'e, norma ida-ne'e ne'e korresponde ka lae ba povu nia sentimentu kona-ba justisa. Liberta rai ne'e tanba povu terus ne'e ita liberta rai, loos ka lae? Entaun ita-nia kuadru jurídiku tenke liberta povu. Kuandu nia buka justisa, nia hetan, nia kontente. Ho lei ne'ebé maka tuir natureza Timor ninian. Iya. Tanba ne'e mak iha públiku ninia matan dala ruma mós sira hatete katak lei la fraku, implementasaun lei mak fraku. Ida-ne'e oinsá? Prontu. Se ko'alia kona-ba implementasaun, entaun ko'alia kona-ba investimentu iha aparellu judisiáriu. Estadu tenke investe. Se Estadu hakarak uza lian portugés, Estadu tenke forma aparellu judisiáriu ho lian portugés, ke domina portugés. I povu mós tenke hatene portugés. Se aparellu judisiáriu ko'alia portugés, povu la hatene portugés, tesi lian ne'e komplikadu. Hanesan mós ó moras, ne'e, Vitor? Ó moras, ó la hatene portugés, ó la hatene inglés, ó bá ospitál ida ke nia konsulta ó inglés, ó atu esplika ó-nia moras ne'e halo nusá ba doutór. Loos ka lae? Ó tenke presiza durbasa. Dala ruma durbasa mós, durbasa sala tan. Entaun, mak ita-nia dehan katak ita, di'ak liu, tetu ne'e mak sai lian tesi lian nian. Ya. Doutór, ha'u lalais de'it. Iha momentu jenerál, eis-jenerál Taur Matan Ruak. Kuandu sei jenerál iha tempu sira ba kotuk, nia hatete katak sei halo reforma, liuliu atu lakohi ko'alia lian portugés iha investiga sira, i liuliu iha tribunál. Prontu. Ita-nia Konstituisaun adota língua ofisiál rua. Sin. Tetun i portugés. Loos ka lae? La dehan tetun ou portugés. Se tetun ou portugés, ó bele hili rua ne'e ida. Mas komu dehan tetun i portugés, mandatu konstitusionál, ne'e mak ita ko'alia revizaun konstitusionál. Repozisaun orden demokrátika. Orden ida mak ne'e. Konstituisaun dehan tetun mak língua ofisiál. Primeira língua ofisiál. Entaun, tenke lei ne'ebé mak koloka tetun hanesan língua mandatória, ofisiál, iha eskola, iha fatin servisu, iha fatin hotu-hotu. Ema ne'ebé atu mai loke loja iha Timor, tenke hatene tetun. Para tetun ne'e, ema loke eskola barak, para ema estuda, ba sai língua de traballu, língua ofisiál. Entaun, justisa mós ne'e. Agora, tetun i portugés, mas ita fó liu prioridade ba portugés, ha'u hanoin ita ladún respeita norma konstitusionál. Tanba lejizladór sira kuandu hakerek Konstituisaun, i PSD mós momentu iha kadeira ida iha Asembleia Konstituinte, defende tetun hanesan primeira língua ofisiál. Ita bele estuda portugés, ko'alia portugés, mas prioritariamente administrasaun i setór hotu-hotu tenke uza tetun. Tesi lian mós ho tetun. Ne'e mak na altura mós ita-nia maun Jenerál Taur ko'alia. Mas só ke la transforma deklarasaun Jenerál Taur nian ne'e ba polítika nasionál. Ida-ne'e mak ita-nia problema. Estadu, loloos ne'e, Parlamentu halo ona lejizlasaun ida kona-ba ida-ne'e. I mós tenke ona lejizlasaun ida kona-ba direitu kostumeiru, to'o agora ita la iha. Vaziu jurídiku. Ya. Doutór, ida fali seluk, públiku sempre kestiona, liuliu povu vulneravel sira hatete katak lei ne'e dala barak liu sempre ba de'it ema kiak, no ema sira ne'ebé la iha osan. Pois, nia kestiona, mas nia hili ema atu bá halo lei. Loos ka lae? Demokrasia mak ida-ne'e. Tanba ne'e mak agora presiza modelu demokrasia ida ke povu ne'e tenke soberanu. Antes da eleição, durante a eleição, depois da eleição, povu ne'e tenke soberanu. Ne'e mak konseitu demokrasia. Loos ka lae? Demokrasia labele hili de'it. Kontente ona, manán ona kontente. Depois, halerik. Depois, terus. Depois, lamenta. Tenke muda ona sosiedade kontemplativa ne'e, kultura kontemplativa demokrasia ne'e, ba ona kultura ativa iha vida demokrátika. Povu tenke soberanu. Nia vota, nia kontrola. Ó halo lei la loos, povu dehan la loos. Labele, epá, lei ne'e la dusa, não. Lei la loos, troka. Povu tenke soberanu. Ba ida-ne'e presiza organizasaun polítika, sosiál, organizasoens sívikas ne'ebé forte para atu kontrola ukun-na'in sira ne'ebé halo lei. Para lei ne'e responsivu. Loos ka lae? Por isso la lei la iha karáter responsivu. Tanba ita mak husik. Ita hili tiha, ita la kontrola ona sira. Señór doutór, ita ko'alia kona-ba juridikamente ba ita-nia rain. Barak liu instituisaun governu sira, ita uza estranjeiru sira ne'ebé sempre fó asesoria. Ida-ne'e oinsá? Tanba ema Karik tanba sira mak entende liu oinsá? Tanba ita servisu ho lian portugés. Vítor bele formadu direitu. La hatene lian portugés, labele servisu. Labele uza matenek ne'e atu servisu. Tanba língua ne'e instrumentu de traballu. Ó uza atu komprende. Tanba ne'e mak ha'u dehan, tuir loloos ne'e, ita sei uza Tetun nu'udar língua de traballu, língua ofisiál, língua da administrasaun públika i privadu nasionál. Loos ka lae? Ema ne'ebé mai husi liur atu servisu, ita presiza nia matenek. Buat balu ita la hatene nia liu esperiénsia, nia tenke hatene Tetun mak nia servisu iha ne'e. Mas normalmente, asesór balu husi internasionál, ka país seluk, la entende Tetun, ne'e oinsá? Tanba Estadu la kria regras. Loos ka lae? La halo lei. Lei kona-ba asesores internacionais. Lei kona-ba komérsiu. Ema sé mak mai loke loja iha Timor, loke emprezas, tenke ko'alia Tetun. Depois ó hatene inglés, ó hatene sira-ne'e. Agora ita seidauk bele. Entaun, iha desvantajen. Timoroan ne'ebé formadu iha direitu, mestradu, doutoradu, PhD, la hatene portugés, nia labele uza matenek ne'ebé nia hetan iha universidade atu servisu. Ne'e injustisa. Entaun katak kuadru jurídiku ne'e la justu ba timoroan sira. Entaun presiza iha, tanba ne'e maioria, presiza iha reforma lejizlativa. Para define lei polítika. Hafoin mak ó haree lei ne'e, ó halo revizaun téknika saida. Ajusta de'it, ó, lei ida-ne'e ladún konforme ho polítika nasionál do direitu, ó muda. Ó, lei ida-ne'e xoke malu hela fali ho lei ida-ne'ebá, ó muda. Tanba polítika nasionál direitu, ou polítika jurídika nasionál ne'e mak matadalan. Orienta setór hotu-hotu. Lejizlativu, ezekutivu, nia mak orienta. Ita agora la iha. Ita agora ita-nia konseitu kona direitu nasionál seidauk iha. Ita ko'alia identidade nasionál, ita uza hela ema nia teoria, ema nia lei. Ya, ya. Atu reforma ne'e depende ba komisaun ida governasaun ne'e estabelese ou depende ba segundu órgaun soberania? Depende ba partidu ne'ebé manán nia ukun. Atu dehan maioria, ou? Tanba nia mak iha parlamentu mak halo lei, loos ka lae? Ita-nia sistema, parlamentu mak halo lei. Prezidente ne'e promulga de'it. Bele veto, bele promulga. Governu mak iha knaar ida mós atu halo polítikas. Aprezenta ba parlamentu. Aprezenta propostas de lei. Parlamentu mak iha kompeténsia lejizlativa absoluta. Entaun, presiza partidu ne'ebé mak manán maioria, ukun, mak aprezenta ona nia polítika nasionál do direitu. Partidu agora ukun ne'e nia hakarak muda lei ida ne'ebé? Loos ka lae? Por ezemplu, lei ba rai. Ó hakarak uza lei ida ne'ebé? Uza lei koloniál, ne'ebé ke uluk transforma rai balu povu nian ba sai rai Estadu ninian. Hosi instrumentu saida ita la hatene, sosa ka halo nu'usá ita la hatene. No iha rai balu iha foho, mak sei hakru'uk hela ba direitu kostumeiru. Agora halo nu'usá? Ó hakarak halo lei badain ida ne'ebé? Ó hakarak halo lei rua ka lei ida? Hubira ha'u bá halo palestra Ministériu Justisa iha CNE kona-ba rai, ha'u tenke kuadru jurídiku rua. Tenke lei ida mak regula, transporta normas jurídicas de títulos de propriedade kona-ba rai, bens, sai kuadru pozitivu, loos ka lae, para prevalese sobre ida-ne'e ba áreas remotas, áreas rurais. Iha sidade laran, rai ne'ebé mak muda títulu, muda naran oioin ona, ó aplika direitu pozitivu ne'ebé maka ó bele adapta mós hosi rai seluk ninian. Mas esénsia tenke garante justisa. Lei se la iha justisa, lei ne'e la responsivu. Lei tenke garante justisa. Hafoin órgaun judisiáriu tesi lia ne'e la'o tuir lei. Porque lae órgaun judisiáriu tesi lia tuir lei ne'ebé mak iha legalidade. Dala ruma lei ne'e mak la fó dalan. Agora, lei la fó dalan ne'e sé? Povu hili partidu sira. Partidu sira bá halo lei la konsulta ho povu. Tinan 5-5 povu hili nafatin. Ida-ne'e mak ita-nia problema demokrasia. Ya. Ligadu ba nia asuntu importante ba reforma lejislativa. To'o iha ne'e, doutór Avelino iha ka lae rekomendasaun ruma, tuir mensajen ba governasaun ida-ne'e, mós ba entidade relevante sira atu tau matan hamutuk, hodi luta, liuliu nia alvu ida ba repozisaun orden demokrátika ne'e, ho objetivu ka to'o liu ba ninia kle'an. Prontu. Entrevista agora ha'u fó ne'e modelu de rekomendasaun. Hato'o ba ukun-na'in sira. Sira simu ka la simu, ne'e sira-nia direitu. Tanba sira mak povu fó fiar ba ukun. Mas ideia ne'e la'ós la vale. Eskola. Ideia ne'e, por ezemplu, ha'u defende polítika direitu nasionál ne'e, lei só karakterístikas timorense. Ne'e polítika. Agora la manán ha'u labele halo. Mas kuandu povu fó fiar, ha'u-nia partidu manán tenke halo. Tenke implementa mehi ne'e, ne'e bolu soñu ideál. Agora ita ko'alia. Povu fó fiar ba partidu sira seluk, ita nu'udar akadémiku, nu'udar sidadaun, nu'udar timoroan, nu'udar polítiku, ita ko'alia. Fó ita-nia opiniaun. Sira simu, la simu, ne'e sira-nia direitu. Ita hakarak kontribui atu hadi'a rai ida-ne'e, tanba ita hotu terus ba liberta rai ida-ne'e. Uluk ó luta ne'e, ó la'ós maioria ka minoria. Hotu-hotu luta. Portantu, hotu-hotu iha devér morál, polítiku atu ko'alia kona-ba modelu ukun iha rai ida-ne'e. Maibé atu simu ka la simu, ita respeita partidu sira manán sira-nia opiniaun, sira-nia desizaun. Maibé ita kontinua ko'alia. Tinan 5 mai fali ita kontinua ko'alia. Ita hato'o nafatin ba povu, ita halo edukasaun polítika do sidadaun. Ita ko'alia kona-ba ita-nia konseitu. Ita-nia diferensa ho partidu sira ukun ne'e mak ne'ebé, ita ko'alia ba malu. Para hamutuk buka modelu. Agora, rekomendasaun ha'u-nia mak ideál ne'e. Ideál, demokrasia ne'e tenke tuir Timor ninian, ne'ebé dehan matak ida-idak nian, tasak ne'e hotu-hotu nian. Eleisaun hotu-hotu tuir, rezultadu sai ona ne'e hotu-hotu nian, tuur hamutuk, nahe-piti boot, ko'alia modelu dezenvolvimentu ba ida ne'ebé ukun, hala'o. Ita la iha tradisaun ida-ne'e. Ita hakotu ona ita-nia abut kulturál ne'e. Ba ita demokrasia manán, maioria, ha'u maioria mak manda. Ó la iha, la liu barreira, ó ko'alia de'it la vale, só ha'u mak manda, ida-ne'e mak problema. Demokrasia la'ós ho natureza, ho karáter nasionál. Demokrasia ho karáter liberál. Liberál mak maioria manda, minoria nonook. Tinan 5 fali, povu hili fali ó, ó halo fali. Tanba ne'e mak ita haree mosu mós problema, loos ka lae? Ida bá book ne'e, ida mai fali book ne'e, halo dezenvolvimentu mós dala barak hela kruzamentu boot ida. Difisil, maibé prontu, kontinua. Labele laran susar, labele laran taridu, kontinua luta, tanba luta ne'e só hotu kuandu ó mate ona. Ó luta ba ó-nia mehi, ba ó-nia ideál, ne'e la rohan. Hotu kuandu ó mate, maibé ó-nia jerasaun kontinua, ideál ne'e. Ne'e mak bolu polítika. Partidu sira tenke doutrina. Partidu sira tenke ideolojia. Para ideál ne'e, nia kuda iha nia kuadrus de militantes. Loos ka lae? Labele partidu buka masa de'it, loos ka lae? Buka masa de'it ne'e komplikadu uitoan, loos ka lae? Povu hili tiha ó, ó manán tiha ó la konsege responde ba ninia espetativas. Tanba partidu de natureza de massas. Vinkula masas ho prekonseitus oioin. Agora, partidu de kuadrus, de militantes ne'e konsiensializa, eduka. La manán, labele laran susar, labele hakfodak, kontinua servisu. Tanba lei partidu dehan, Partidu ne'ebé maka la liu barreira mós iha direitu hanesan. Só ke ita-nia governasaun durante tinan 20 la halo diálogu mós ho partidu sein asentu parlamentár. Konstituisaun obriga. Estadu, sé mak ukun tenke ko'alia ho partidu hotu-hotu. Sosiedade sivíl hotu. Liuliu em questões pontuais, hanesan polítika direitu nasionál, polítika dezenvolvimentu ekonómiku, ne'e tenke ko'alia hotu-hotu. Para ida ne'ebé manán karik mós nia mantein, tanba produtu ne'e hotu ninian, obra ne'e hotu ninian. La'ós maioria nian de'it. Envolvimentu minoria, maioria hotu mak halo konsensu nasionál iha áreas pontuais, kulturais, jurídikas, ekonómikas, hotu. Ita seidauk iha tradisaun ida-ne'e. Ita-nia tradisaun maka ha'u mak manán, ha'u maioria, ha'u mak manda, akabou. Entaun, obrigadu barak. Obrigadu.